Maya pasisilimpu kaya katamungan at yuta na po kem biyernes in kapitunang Domingo in pangasubling medye. Pakyabetala po king katamong intensyon kaniting kapag masusyan. Para king kapasalamatan ng Thea Balinas, BC, BP, City of San Fernando, Pampanga Chapter, Interlock City Mission, Rico and Chona Malgapu, Sherwin Tenko, Harold Van and Doreen Aquino, in karelang 10th wedding anniversary. Jennifer Manarang Canlas, Sophie Yap, Lito and Lori Zapanta, Marlon, Joyce and Ira Takdol. Para king kapasalamatan king Aldoning Kebaytan ng Engineer Noel Gomez, Cecil Bernas, Dan Alderite, Mabi Castro, Father Peter Sichon, Ethan Benabajo, Camille Sadsad, king kayang 18th birthday. Para king personal na kayadwanan ng Agnes David and family, Richelle de la Cruz Garcia, Rolinda Viray, Roarlene S. Galang, Herminio Lynette Nukum and family, Joan Zapata, Atoy Mina Bustos, Jovi and Ira G. Tayag, Mark and Michelle Rivera, Hermie Robes, Mariner Cabrera, Eleanor Ventura, Lynette Nukum and family, Arman and Mariette Nang, Mark Homer Munoz, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Maria Maida G. Luta, Joy Espino and family, Patrick and Sarah Gokwinko. Para king malagwang kapaldanan ng Sixto Gomez, Mirna Sevilla, Antonio Cabiling, Demi Bande, Cesar Ulliegue, Divina Gracia Carbunco, Romy and Minerva Carbonell, Jocelyn David, Ricardo Nogoy Sr., Teresita Banag Nogoy, Gracita Bautista, Joan R. Lasso, Baby Zaina Lorin Hope Matitu, Basilica Benuya Quesada, Angelo C. Quizon, Claudita L. Tolentino, Suzette Reyes, Joan Pamela Nang Sison, Luz Un Ocampo, Edel Unlas, Sonia Madlambayan Agabon, Cyril Blue L. Galvez, Eller Vitug, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon, at hanggang kakaluguran at kamag-anak ang masakit. Para king halanganggang kapainawan ding kapatatamong mayangon na biya. Federico M. Macalino, Araceli C. Macalino, Ricardo S. Yalung, Rodolfo Aquino, Evangeline Aquino, Merlita T. Gueco, Andres Gueco Jr., Federico Jesus and George Rivera, Godofredo Jesus and Nenita David, Zoilo Seferina and Lourdes Cunanan, Annette and Antonio Sicat, Arnel and Peter David, Maxima Jaime Ruperto, Pedro B. Balaguer, Nicolasa de la Peña, Jimmy Tobias, Mamerto Alcid Buan, Rodel Olea, Eduardo Bobias, Belia Katakutan, Maria Purisima Fernandez, Camilo Miranda Kinkayang 48 Days, Christopher Glenn Binuya Quizon, Henemino and Asuncion,
Umlas, Luciana S. Olalia, Faustino Santa Maria Jr., Elena Parico, Maria Teresa Morales, Vicente and Ellen Tantamco, Magno and Francisca Hipolito, Alejandro and Milagros Resurrection, Alex Resurrection, at ding sa Blancaladwa, Kimpurgatorio. Talakad tampo makyabeng magkanta, kindalit apamuklat. Panimbalan ng Espiritu, Amen. Ingilo manatili kay kayungan, At kaya ka antimurin, maya pa sisilimpo. ay pasisilimpuan mo. Pagmasusyan tayo po yung kikatang misa, mit mong kapasalamatan king Diyos, king lugod na kikatamo. King Ebanghelyo, ki Kristo, kin Nanay Pedro, kaluguran mo ko. Kay kibat ng Pedro, waginu kaluguran da ka. Kanya mo kinan meto nga beses, kitnane makatatlo. Purineng akit, ing tunay ng lugod Pedro kayo. Itaman ko na nakataning Diyos, kaluguran mo ko. Even in this Mass, Jesus asked us like Peter, do you love me? Sana sagot tamo, yes Lord, I do love you. Let us affirm our love to God. So sometimes we are too busy to express our love. Or sometimes we sin against this love. Mangyatang kapatawaran kin Diyos, kigayatang pamagkulang. Itangan po, Magkumpisal po kin Diyos sa may paing tutu, at kaya kayo kapatad, huling mi kasala kong bina, kingisip, amano at dapat, at may ayaluwang kakulangan. Uli nito ay panagapuku, kan Santa Maria ang Kapilamang Birhen, karin sa Blang Anghel ang Puan Santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko kin Diyos aginutamo. King Diyos sa may payang tutu, pakaluluan ng katamo at king pakapataw, daring kasalanan tamo.
Idala ng tangan sana, himbye alanganga. Amen. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo po. Kinakantala rin kaya katang panalangin, kaya katang intensyon, kaya misang iti. O lubos mayupaya talanganggang Diyos, ti paran ng pangako ning pamanyubling mebye, kapamlatanan ning pamiparalamo king Banal Espiritu. Pasignagan mo sana ring sablang lahi at bansa, babo ning yato, banabulalagda kaya kang ligaya. Itiadon mi, kapamlatan ng Ginoong Jesucristo ng anak mo, mabibye, magari kambya mo ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Ing liturhiya ning amano. Pamamasang ibot, kiniburin dapat daring apostol. Ing Aring Agriba at Ibernes, dinatanglo Cesaria, ban dalawandet pugayan, Ifesto. Inyang miglambat nung bagya karin, abuklat ng Festo king Ari, ing kaso ng Pablo. Ngana, ating metong makasukul keti, aakalakwanan na ning administrasyon ng Gobernador Felix. Biglat ng pasibayo kanako, ing kanitang mintako Jerusalem, ding pamuntok ding saserdote, at ding makatwa ring Hudyo, ing kaso na, at inawad da kanako, ing sentensyan kunin. Dapat sinabi ko karelo, king era ugali ding manungkulan ding imperyo ning Roma, ing ipapatere ing nino pamantaong bibintangandang pamikasala hanggang edeakairap king husgado, rem bibintang keyo, at hanggang makapitagon ipagwalo na ing keyang sarili, king bibintang do laban keyo. Kanitang dinatang laketi, eko pepasayang panahon, agad-agad, itang kabukasan linukluk ko king husgado, at inutos kong iarap de kanako ing tao. Inyang ikwarang nekapikarap, king husgado, alano man inarap na numan, karin pamikasalang isipang kong iapagdo. Ing karelang tiyamanuan laban keyo, makainggil mong bukod king sarili rang relihiyon, at tungkol king metong ataong milagwan Jesus. Metene kanu iting taong ito, dapat pipilit ng Pablo king mabyeyo. Eko balo nung makanano kong atulan, ing pisasabyan a ito. Inyakitang ko kang Pablo, nung bisayang karina Jerusalem malitis tungkol karen bibintang do laban keyo. Dapot Pablo menapilaryo, inawad no ing eya milalako gwardya, at ing emperadorya ing lumitis king kasuno. Inya inutos ko ing gwardya niya hanggang ekwe akwang aparalo king emperador. King amano ning Ginoo, Salamat king Diyos. king banwane binili ning Ginoo ing keyang trono. Kimbanwane binili ng Ginoo ing kayang trono. Kimbanwane binili ng Ginoo ing kayang trono.
Timbanwane pinili ng Ginoo ang kayang trono. Timbanwane pinili ng Ginoo ang kayang trono. Talakad tapo bang karangalan ang maya pabalita. Umya kayo at ituro ang kakong ebanghelyo karing sa blantaw. Kaya beyo ko kapilanman ang gamang king kapupusan ng yato. Ginoo manatili kaya kayungan, At kaya ka ang timurin. pamamasa king may pabalitag pangkang San Juan. Ligaya kaya ka o Ginoo. Inyang may kapaganmusal na lang. Kitna ni Jesus Simon Pedro nga na, Simon anak ng Juan, kaluguran mo ko mugot karete. Huwag inu, balo mong kaluguran da ka. Nga nang may kibat Pedro. Sinabi ng Jesus kaya, pakanan mo rin biserong tupa. Kitna na yung kaduwang ukdoy, Simon anak ng Juan, kaluguran mo ko. May kibati Pedro, wag inu, balo mong kaluguran da ka. Nga ng Jesus, kaya ingatan mo la rin tupa ko. Kitna na kaya katlong ukdo, Simon anak ng Juan, kaluguran mo ko. Melong kuti Pedro, uling may katatlo ne kitang kayang kaluguran mo ko. At may kibati Ginoo, balo mo isabla, balo mong kaluguran da ka. Sinabi ng Jesus kaya, pakanan mo rin tupa ko. Hingatutuan sasabihan ko kaya ka, inyang kayanakan mo, ikang pipiblasan mo yung sarili mo, at lalakad ka nung nuka bisang munta. Otang matuwa na ka, yatchat mo rin gamat mo, at aliwa ing mamiblas kaya ka, at idalata ka king lugar ay mabisang munta. Sinabi na iti upang pawagana nung makanano yang matay Pedro at punye ligaya king Diyos. Pangasabi na niti, nga ng Jesus kaya, tugi ka na ako. Ing may pabalita ni kaya katang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Kiliguning pampon nga nakupan ng Banal Espiritu. Amen. Ing batong Pedro, kaluguran mo ko. Peter the rock, do you love me? I Pedro, yung pundasyon ng katang samban. The rock, the foundation of our church. In Matthew 16:17, if I'm not mistaken, or 17:16, Jesus said, Peter, you are rock, and upon this rock, I will build my church. The good thing about our Catholic Church, that we could historically trace the source of our church. Not from a minister, not from a pastor, not from a speaker, but from Jesus himself. And then from Peter, and until Pope Francis today, I think from Pope Peter until Pope Francis, more or less, I'm not very sure, we have more than 665 popes already. Si Pedro ang pundasyon ng ating simbahan.
He was even the eldest among the apostles. In fact, he was even temperamental. Mapaliyabuntok ni Pedro. You remember when Jesus foretells his death in Matthew 16:21. Jesus talks about the reality that someday the elders, the chief priests, the scribes will arrest him. They will try him unjustly and he will be killed. Ano sinabi ni Pedro? Peter took him aside and said, he rebuked him by saying, God forbid, Lord, this shall never happen to you. Pagpatawad ng Diyos, hindi mangyayari sa iyo yan. Parang sinasabi ni Pedro, over my dead body. Tumalan na pa ako rin. Malyari kaya kang panasakitan ka. See? Tapang-tapang ni Pedro. Maybe that is his way of jumping into the gun. Remember when he saw Jesus walking over the water? Maglakad Jesus keng danom. And his disciples, it's a ghost! It's a ghost! And then Jesus assured them, do not be afraid. It is I. And then Peter again, out of temperamental expression, Lord, I want to walk like you over the waters. Sabi niya, come, walk. And Peter went out of the boat and began to walk. These are expressions of the compulsive expression of Peter. Mabugso yan. Remember when he saw Jesus in the Mount Tabor during the, what they call, that, when Jesus was with Simon and when Jesus was with Moses and Elijah, and when he was so amazed by the situation, sabi ni Peter, Lord, let us stay here. That is in Matthew 17:4. I will build three tents for you. One for Moses, one for Elijah, and one for you. In fact, Peter did not actually know what he was saying. Ang tapang-tapang talaga ni Peter. Remember in John 20, if I'm not mistaken, 18, when Jesus was being arrested, when he was praying at Gethsemane, dito pong Garden of Olives, when he was being arrested, anong ginawa ni Pedro? Kinuha niya kanyang espada and he removed one of the ears of the servants of the priest. No? Katapang na po, Actually, that is part of Peter the Rock. He was so strong. Matapang niya po, masikan niya loob. But on the other hand, he was actually weak. Nyantang linundag niya kitang danom. Lord, I want to walk. Lakad, lakad, lakad. And then bigla yang limbog. When the winds were strong, may basaya gulot, masikan ng hangin. And then said, Lord, save me. Oh man of little faith. Po little faith na. Yung blada malatiya bitis. Yung aluwak, little faith. Little faith. Malatiya ka salpatayanan. Limbog niya. Masikan niya loob, pero may naya pa ka salpatayanan. And the good thing about Peter, he was not ashamed to raise his hand and said, Lord, save me. Sometimes people may begin to sink. Lumbog lang tuloy-tuloy yan. Potang masyado lang masikan loob. At man mababalog to accept that they are sinking. This happened to Judas. Judas and Peter, they both sinned. They both denied Jesus. Peter even denied him 3 times. But Judas could not accept his limitation. He could not accept the forgiveness of God. But Peter, though he was the rock, he had the vulnerability to accept his weakness and his sinfulness.
Kanita po ating aming play keng Tulaok. We have a play in RT Santa Rita and Teatro Kapampangan. Ang title po nung Kapampangan play, Sarsuela, Tulaok. It is actually Tulaok, dareng tacho, the three times that Peter denied Jesus. The rooster crows as a sign that Peter already denied Jesus. Yung title na Tulaok, wala mo rin ang presentation, tamo kayo tang sabat. But that one is a big production. And there are many actors. At po may itong kanta ka rin. It's a song. Kaya po, itambala mo, balagtasan ka rin. Song la po, song. Sabi ng Pedro, magkantay Pedro. Ako pa. Ako pa. He's very proud. At yung lyrics na, ako pa. Ako yung bato. Ako yung pinili ng maging pundasyon. Ako yung peka matwo. Kanako debi niya isusi ining banwa. Ako pa. Very proud niya po. And then, the later part of the song, kanitang linto, nitang kina ng Pedro, from the stone Peter to his weakness. Yan tangikit na yung pamagkulang na, yung pamagkamali na, yung pamikasala na. Nga na po nitang lyrics na, akupin ng mikasala. Akupin ng mikaluno. Akupin ng mayna. This is the same person. Peter the rock and Peter the vulnerable person. And realize it's not about Peter, therefore. It's about the plan of God, not the plan of Peter, but it is the plan of God through Peter. It's not the power of Peter, it is the power of God through him. It is not the will of Peter. Aliwan naman kaburihan ng Pedro, kaya sabihan Kenny, pero yung kaburihan ng Diyos, kapamilatan ng Pedro. At it said, God does not call the able, but He enables those whom He calls. Yung lugod ng Diyos, alam mo, sanding magagaling, masikan, pero pasik na nga nala at gagawa ng magaling at agyuda, then taong may na. Peter was invited to go beyond the shallow waters of emptiness, the rugged, the rough, and the tiresome. Emptiness may also be about emptiness towards the bountiful harvest of the deeper waters of faith. There is this, some kind of a poem by Williamson, used by Nelson Mandela in his 1994 speech during his inauguration as the President of South Africa after being imprisoned for more than 27 years. The poem sums it this way. Our deepest fear is not that we are inadequate. Our deepest fear is that we are powerful more than and beyond measure. It is our light, not our darkness, that must frighten us. We ask ourselves, who am I to be brilliant, gorgeous, talented, and fabulous? Actually, who are you not to be? You are a child of God. Your playing small does not serve the world. There is nothing enlightened about shrinking so that other people will not feel insecure when you are around. We are all meant to shine as children of God. We are born to make manifest the glory of God that is within us. It is not just some of us, it is in everyone. And as we let our own light shine, we unconsciously give others the permission to do the same. We are liberated from our own fear. Our presence automatically liberates others. At din po may ito nga commercial, sabon. Sabihan ko na po yung sabon na yan. Dove for men. Di ba Dove? And the commercial goes something like this. There is this pilot. Maragulya po lalaki, piloto yan. Ane kapogi.
Ngayon kasantik, dalano rin kayang lamya. Ane karagulin kayang aeroplano, international pilot. The second man was shown, engineer. He was building a very high building, skyscraper. Tutuldo rin kayang gay. Ane karagulin project na, engineer po. Itang katlong lalaki, at siya po kayong gym. Ane karagulang muscle. Ane kasikan. And then the second part of the commercial, itang piloto, minuli na bale. At yan tang minuli ang bale, segana na yung anak na. Sumalubong yung anak sa kanya, yung anak niya, yung pilot. Tapos yung kanyang anak na maliit, sumalubong, binuwat na po itang bali, tampi kanya-kanya na. Tapos anak na pula, sula-sula po yan. Kaya ba't tatang na pibot-bot na yan, mamyalong lang. From a pilot to a father. Kaya ba't putang engineer? Kauli na, mami bless siya. Ikat na yung mimyalong ni anak na. Baliw po rin ang Jenga. Detang, balam dutong lang pitumpak-tumpak yung mga yan. Detang Jenga, puzzle. Tapos makasakabla po kayong flooring. Ilang adwa ng anak na. Sasamasan daw po rin ang Jenga puzzle. May tuturo kayong anak. Kayang anak being malati. And then mag-enjoy la. Engineer ya kanyang tatang na. E ba't ang tatang ang malakas sa lubungan dere ng anak na tang malati, sekene-keni, saka ne pitirak-terak. E ba't natin niya pong anak ka babae, metong, sasabi siya kening metong ng gamat, pitirak-terak na la po pong, pilakad-lakad na la. Itang sikana, bubat no rin anak na, pakyalunga na la. And then the ending of the commercial says, the true man cares. Ing tunay sikan ng lalaki, akit me king kayang pamagmananot lugod. This is how God loves us. Not only in our strength, Peter the rock, even in the gentleness of his love. Peter, do you love me? It is in the gentleness of God's mercy and our humility to accept His forgiveness that God embraces us like Peter completely. Etamo mo po pagmaraguling sika ng tamo. Let us also offer to the Lord our vulnerability. Ing pamagkulang tamo, ing kasalanan tamo, at ing kaya katamong Canaan. Kalupa ng Pedro, lugurahan na katamong buo ng Diyos. Itama sana makanyan ing lugod ta kay balang metong. I will love you for your strength, and I even love you and accept you for your weakness. May God bless us all. Tilagyon ng igpaampo ng anak, panimbanal Espiritu. Amen. Talakad tampo. Kapatad kang Kristo, manalangin tamo, kaya katang atsubanwang may tubod king kayang anak, saserdoteng matas sa ari, at kapamilatan at karangalan banwa, manatili sana kayang pangatao, bang midalata mo naman makirake king kayang kadyosan. Timbanan palalangin, nga tapong manalangin, makibat, ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Itangan po. Hari ng ligaya para ramdaman mi panalangin. Para king iglesia ng Diyos, para lano sa kayo, ringkalam ng banal na Espiritu, ipanalangin taking Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo, ing panalangin mi. Para karing sablang opisyal pampubliko, iparalane sa karelo ng Ginoong Hesus, ing Espiritu ng hustisya at katutuan, ipanalangin taking Ari Ginoo. ning ligaya, pakiramdaman mo, ing panalangin mi. Para karing sablang sasalpantaya kintunay Diyos, pisang metungano sa ng Espiritu, kinlugod at pamikakapatad, ipanalangin taking Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo, ing panalangin mi. Para karing kaladwa king purgatorio, kapamilatanin kayang pamaytas, tayrano sanang Kristo, king ligaya banwa, ipanalangin taking Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo. Ngayon ni po, duwan tamo'y sarili tang kapagnasan.
Oy paming at banwa, balo mo ring bilang pinili ni kayabe mo ang gaman kapilan. Mananasanang ding lagyura, ding sablang panalangin mi, mayakit la kin libro ning biye. Iti adon mi kapamlatan ng Kristong ginumi. Amen. In liturhiya ng Eucharistia. Talakad tampo. Manalangin kayo kapatad, bandeting kaya katang daon matanggap lara pa ni Diyos, sikpang may payang totoo. Tanggapan niya sanang Ginoy, tindaong karinggamat mo, kingi kapurit kaligaya ni kayang lagyo, king kaya katam kasaplala at ning mabilog na Santa Iglesia. Hoy paming malugod at mapamakalulo, iyang pangmila, reting kaya kaming ayin arapan mo. Itubot mo kaya kang banan Espiritu Santo, pandinisan o rimbiemi at kapamilatanan iti, maging karapat dapat kaming midaon kaya ka. Itiadon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu manatili kaya kayungan, At kaya ka antimurin. iyat nayo reng pusuyo. Makayat na no king Ginoy. Pasalamatan tayo ing Diyos a ginutamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunebin karapat dapat at matulid. Pasalamatan da kang paratin, numan ka rin o igpa, Diyos nga langangat lubos mayupaya, kapamlatan ni Kristong ginumi. King mi bangon, akatawan, malino nung pepakit kay kami, ring sarili, karingkeyang alagad, at akakit da, minukyat ya, banwa, ba't kayang pangaluklok dane ng wanan, apakiyag kung nakatamo, kayang pangataw, at kayang kadyosan. Pulinita, kambeding sa Blancoro, ringangel ka rin banwa, daralit min kaya kang ligaya lain makiabig nga lang tuk ng tang pamamaya kapurian kaya kang at ngamingan kakanta.
Tunay kapin balaloy pa, ikang panibatan sa blang kabanalan. Ulininita pagparalampumi, pabanalan mo sa naratingayin king Espiritu mo. Man para kaya kami malyari lang katawan na daya ni Ginuming Kristo. Baya mi daon kusang lubking pamaylasan at kamatayan. Hingwaning tinapit pe pasalamat sa kaya ka. Piraso na at binyene karinggayan disipulos nga na. Tanggapan niya iti ikongan at kananye. Itiing kanakong katawan, ami daon para kaya kayo na. Makanyan mo naman kay ba't nga po ng kingwaning kalis. Kasi ba yung salamat kaya ka. Binyan ng kalis ka rin kay ang disipulos nga na. Tanggapan niti, ikongan, minum ko kaniti. Iting kalis nga na akong daya. Ing daya, nimbay talang hanggang tipan, mibubu para kaya kayo at para rin sa blang tao. Panketa, mi patawanan na rin kasalanan. Taptanite, bilang kapigaganahan ka na ako. Prosyek tayong misteryo ni Kasalpantayanan. I Kristo me ateya, I Kristo me biya, I Kristo mabiya at datang niya pa. Inyang ini gaganakan mi pa, kamatayan, pamanyubli ng miyabyan ng anak mo. Daraon mi kaya ka, tinapin ng biyat kalis yung kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, pepalyarian mo kaming matampang tarakad harapan mo, banso mo yung kaya ka. Mapakumbabaming pagamuha mo, kingi kami sanang misulusulo, king atawan na daya ng Kristo, tipuna na kami ting metong ning banal na Espiritu. Ganakan me o ikpa, isang iglesia mo mahalaga na ping meto yatu, panmiganap ikeng lugod kambe ng Francisco, kay kaming Santo Papa, Florentino, kay kaming Arsobispo, ding sablang pari, ding sablang malugod, susuyot, magobra, para king kaya kaming kasalpantayanan, lalong-lalo na king kaming pisamban, king kaming parokya, keti king Banala Cruz. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepainawan at manenayang subling me, ating sablang mayango abye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat makamit kimbie, alanganga, mangabe ng Maria, Birhenin Duning Diyos, San Jose kay ang esposo, ding sablang apostol at santo tinupad king malmong kaburian, king kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamlatan ng Kristong kaya kanganak. King kapamalataan ng Kristo, kamben at kaya, ikpang mayupayang tutu kagom ning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Amen. Mausta king Josik pa, king panalangin, tiro ng Jesus kaya katangan.
gusto mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, matingin ka sa upan ni kaya kang pakalulu para ti kami kabus king kasalanan, midigtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kang bening maligayang kampanaligan, king panyatang ng Kristo kaya kaming talapangabos. Uling kaya ka, ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggamang kingalangan. O ginaming Kristo, sinabi karing kaya kang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan babiya ko kaya kayo, e mo sa pabaligdan ni kaya kaming kasalanan, no nilawan mo yung kasalpantayanan ni kaya kasanta iglesia, at pamayapan mo yung pong bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyan magari, manggaman kingalanganga. Amen. Ing lugod at kapayapaan ng Ginoo, yang manatili sana kaya kayo nga. At kaya ka, antimurin. Pakita po, bisasan merong tamong king kapayapan. Kapayapan po kaya ko. Kapayapan po kaya ko. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, ibiyam kaya kaming kapayapan. Nyo'y kordero ng Diyos, nyo'y milalako, kikasalanan na ning yato, mapalad la ring mayawos, kingapunan na ning kordero. Ginoo, ak matampan tanggap kaya ka, dapat igkas may nga mano mo, umayap na ako. Dapat ning espiritual na pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayan ng po, king atsuka, king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka, may kin sablang bagay, at pag nasangkuin, tanggapan da ka. Dapat pauli na ningening pinandit, era ka tanggap kin sakramento. Umya ka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mawari, at tsuka ka rin. At pakisan metong ken lubusan, ing sarilo ko kaya ka, emo sana'y pantulot kapilanman, ing mikawani kaya ka. Amen.
Talakatampo. Manalangin tamo. O Diyos sa ikpami, ing Eukaristiya, ake kaming tinape, naningbye, at ing sakramento ning pangapatawad mi. Impamakirake mi kaniting misteryo, diyetatake sana king alangang gambye. Anong nuya, ing ginumi, Yesu Kristo, manggaman king alanganga. Amen. Ingino, manatili ake kayungan, At kaya ka antimurin. bendisyonan ako ng Diyos, bendisyonan rin kaya kayong pamilya. Ilagyo ning igpaampo ng anak, panimban ng Espiritu. Amen. Ing lugod ng Diyos, kakaulanay kaya kausikanan, makanyan mo naman ing kayang kainan. Iti sana ing kaya katang maya pabalita, ing misa, midaon Salamat king Diyos. Alleluia, alleluia.